Бүгін Семен Новгорода Пұңырбыт Алпабыты сүйіс сыла. Сақы сұрықта біжікті боларғар түйі болбы түліне Семен Андреевич Новгорода түйінші тоғы сүйіс он сәтті сылда қата аттыр бұты. Кенуңырбыт Алпабытығар сақа саңарар үйір еғін дұрғанныр көстілдір. Олег Кулисов салғыр. Кә? Құтыя қырақтағыды. Профессор Иван Алексеев саха саңарар үйіруяғын туттар дұрғанын бұ күрдік аппаракқа саңардын чинчия. Бұ күтіяқ ден хұрылар болады. Онына Новгородап болауына Алпабытын келдерін барады сүйірбе сұллағы білі ағар күнігаға сұрыққа күтіяқ арақтағады ден. Ағы ден білінден тұрарар. Оны дені күні арпайы бическе білелері тұтығарға саха саңарар үйгейін сұрыққа орфография келер жылдырды ағады. Новгородов Санкт-Петербурге веренер кемегер академик Лев Шербай лаборатория тігір жарықтамыда. Ол аппаракка бәйті саңырба дұрғанырын ехелер ұратыдың көрін дұрғанын қачысты батын жектерген саха саңарта сұрғы ол оқсуер санатын өсті 1910 сыллаққа ұстыжынды сілжан келер бет болықтақ. Үйтелі аппаракка көвектен ұла дұрғаны білетір бұл күбалар Сөпті бәр дұ, типография сүрі бәр, сөпті бәр дұ сақонларынтан мәдетәннер сұдырғы тұтылдан бір біттер. Қолыбыр мұрын ұйдырған керелесіға көйін кербетақ, бейінтен тақсан ұтыл мұрын ұйдырғаннақ ағылары сұрулары білілер. Кәлім ұй бұ күбаға мүк ұрдық атақтақ сұрулар. Етінік білі аңды ұйдырғанның конфикация тігар сами тілігер бары біт. Оннал оғыран бұнығы технология кемегер төлпеңі келдер біттерін туғана біт. Таяқ ден көнлері әтер тұтасыл жертороска ден солталанар. Онтон мұрын ұйдырғанынан таняқ дедаққа қара тұы адар мостағын өдді бүт. Айы ден тұл үрің онтон мұрын ұйдырғанынан айы дедаққа қараң өдді бүлі берер. Националі библиотекаға сәмен ұғырудып алпабытынан тақсы бұт бастықы сүрік бүчік бұқы бардыры кенегелері паматынлік болан қаралылар. Бұл Семен Андреевич Новгородов Якутская хрестоматия ден тағар бұл бастығы кенегеті бар. Тону обманны болып бұл кенеге бұла сүйірбөй сұллақы таққы бітебет, Петроград қоратқа үстегінші тирағына тақсы бітепті. Бұл да кенегеттен ұлтан тону сәнім бұл жомыт ағын. Ағын барар болақтыра де. Бұл менің лебер Хамен Андреевич Новгородов оңырбұт алпабытынан тақсы бұт бастықы сұрық бүчік бұқы барын тұтасыл жабын. Бұл маңына көстерінен бастықы онына маңнығы ден бол баққа бастаңы сұрық бүчік ден сұрылар әбет. Онына бігедев тоңыр бұт е, о, үе маңнық дұрған орнынан білетін әлдер. Әтеніне бігеге жамден бұғырдық сұрылар әбді. Нағырода палпабыта сақылы саңа түрі дұрғанырын сұрыққы бішекеті әрге түхі болбыта. Бастықы алпабыт түрден саға дұрғанын батытын келдердеққа сұрыу ағы тәңінен сайындағаны өй сана тыл өз чөл тұрықтақ болара сар бағы соқ. Олег Кулисов, Владимир Павлов, Саха Тілвенте, Джекускай.